פיין. יעצט גייען מיר אנהייבן בשעה טובה ומוצלחת סדר קדשים, און די מעשה איז אזוי, בעצם קומט דא א ריזיגע לאנגע הקדמה פון 2 שעה, אבער אבער די אמת איז, פשוט זיך צו באקאנט מאכן מיט די ideas פון פון קדשים, די סיבה פארוואס איך גיי עס נישט טון איז ווייל ס'איז שפעט, אבער עכט ווייל איך מיין אז א crash course בדרך כלל העלפט נישט גענוג, דאס איז אסאך מאל מען ליינט א גוטע book, יא מען ליינט א גוטע novel לאמיר זאגן, ווי זיי introduce ן characters יא איינס נאכן צווייטן און slowly באקומט מען די גאנצע picture right, 150 pages אריין באקומט מען די picture, ס'דא א געוויסע מעלה אין אזוי לערנען אויך מיין איך, so יעדע מאל אונז גיימיר לערנען פון א קאנצעפט גיימיר introduce ן די קאנצעפט, אבער צו יעצט to break down the whole thing איז איך מיין די information וועט אריינגיין וועט ארויסלויפן, איך האלט נישט ס'איז א תועלת. so וואס מ'דארף יא וויסן איז אז מ'גייט אריין אין א נייע וועלט, מ'גייט אריין אין א וועלט פון פון א בית המקדש, יעדע זאך האט זיין פלאץ, יעדע זאך האט זיינע rules, עס איז מורא'דיג מורא'דיג regulated, עס איז זייער particular, יעדע זאך דארף מען טון די וועג ווי אזוי ווי אזוי ס'שטייט אין די פסוק, ס'איז גזירת הכתוב, נישט יעדע זאך האט א הסבר, און און מ'דארף עס אזוי טון, if you don't do it you mess up, און ס'איז זייער א האקעלע ביזנעס, מ'דארף פארשטיין אבער בעיקר, אונז רעדן דא וועגן די idea פון קרבנות, קרבנות איז די relationship צווישן כלל ישראל מיט די אייבערשטער, דאס איז די וועג ווי אזוי א איד express ט זיין זיין relationship, יא דאס איז בעצם ווען ער איז ווען ער איז grateful ברענגט ער קרבן תודה, ווען ער איז guilty ברענגט ער א קרבן חטאת, ווען ווען סתם אזוי אויב ער וויל צוזאגן סתם אזוי אויב ער וויל נתקרב ווערן ברענגט ער א קרבן עולה, און אויב ער וויל האבן א גרויסע party מיט זיין משפחה ברענגט ער א שלמים אין ירושלים און ער ברענגט א חלק דערפון אויף די מזבח, יא דאס איז backwards, ס'איז נישט פשט ער ברענגט א קרבן, פשט איז אז ער עסט א סעודה מיט די משפחה, דאס איז א שלמים, ער עסט א סעודה און ער עסט א סעודה און די אייבערשטער איז א חלק פון די סעודה, און וועגן דעם ברענגט מען אויף די מזבח, און נאכדעם איז דא קרבן, נאכדעם איז דא עופות, איז דא און ס'איז דא מנחות, ס'איז א וועלט. די עולם האט שוין בעצם א head start ווייל יעדער איינער זאגט יעדן טאג איזהו מקומן. so מ'זאגט איזהו מקומן און מ'פארשטייט וואס מ'רעדט, איז ווייסט מען שוין אז ס'דא קדשי קדשים, ס'דא קדשים קלים. און זיי האבן זייער זייער אנדערע הלכות, זיי האבן הלכות ווי וועלכע בהמות מ'קען ברענגען, ווי אין די בית המקדש מ'שעכט די קרבן, ווער ווי מ'שפריצט די בלוט, ווער ס'עסט עס. right? דאס זאגט מען אלץ אין איזהו מקומן, מ'זאגט נישט איזהו מקומן וועלכע בהמות. אבער דאס זענען אלעס זאכן וואס מ'גייט, so מ'גייט, איך זע נישט קיין תועלת צו באמבארדן מיט millions פון information. מ'וועט זען, יעדע מאל מ'וועט זען אז ס'איז דא א דין אין דעם, ס'איז דא א חידוש אין דא, דאס וועט מען זען slowly as it develops. so, לאמיר אנהייבן, without further ado. כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן כשרים. so אלע קרבנות וואס זענען געשאכטן געווארן שלא לשמה זענען כשר. אה, so אונז האבן יעצט אויסגעפונען ס'איז דא א זאך וואס הייסט לשמה. וואס מיינט לשמה? לשמה מיינט צוויי זאכן בעצם. אין אונזער משנה רעדט מען פון איין לשמה. וואס מיינט לשמה? לשמה מיינט לשם די קרבן וואס מ'דארף עס ברענגען. so א כהן ער טוט, so ס'איז דא די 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 ווען מ'רעדט פון לשמה מעג מאכן א difference און די זעלבע זאך מ'רעדט וועגן פיגול און אנדערע זאכן. כוונה, so ס'איז דא פיר major עבודות אין א קרבן. זיי זענען די די main עבודות אין א קרבן. דאס איז שחיטה, קבלת הדם, וואס מיינט קבלת הדם? קבלת הדם מיינט אז בשעת, יעצט פשוט אין די פסוקים ווען מען קוקט אריין, די עיקר זאך וואס איז מכפר אויף א קרבן, so מען רעדט וועגן א קרבן מכפר זיין, לאמיר זאגן א קרבן חטאת אדער אשם וואס זענען מכפר, אדער יעדע קרבן וואס איז לריח ניחוח אשה לה', ווי געשעהט דאס? דאס געשעהט אין די דם, די דם איז די main factor פון די קרבן, so קבלת הדם מיינט די כהן האט א כלי וואס אין דעם נעמט ער די דם וואס גיסט ארויס פון די האלז, ער נעמט עס אריין אין א כלי, ער וואקט, הולכה מיינט ער וואקט צו צו די מזבח, און זריקה איז ער שפריצט עס אויף די מזבח, ס'איז דא פארשידענע אנדערע וועגן ווי אזוי מען קען apply ען די בלוט אויף די מזבח, מען קען עס שיסן אזוי מיט די מזרק, אזוי זורק זיין, יעצט אין די wrong מסכתא, איך האב פאר הערשי א גמרא. איז איז זריקה, ניין ס'איז דא נאך א box אין די אין די אין די ווייבער שול. איז by the way, איך וואלט געדארפט זאגן פארדעם, מ'הייבט יעצט אן, א שכוח פאר סרולי זילבערשטיין, ער קען נישט מיטהאלטן די דף, פאר various reasons, איינער פון זיי איז ווייל ער איז א סאטמארע חסיד. אבער otherwise איז דאס איז זיין וועג פון מיטהאלטן, ער דארף מיט אונז די זכות זאל אים ביישטיין, ס'איז א גרויסע גמרא, ס'איז זבחים און מנחות צוזאמען, ס'איז 230 בלאט אין total, זכות זאל אים ביישטיין, ער זאל באמת האבן הצלחה אין תורה, אים מיט זיינע קינדער, און האבן א כתיבה וחתימה טובה. אויכעט וויל איך זאגן, מ'דארף מזכיר זיין אונזער גוטע friend אייזיק, איך קען נישט זיין מאמע'ס נאמען, אבער די אייבערשטער ווייסט ווער זיין מאמע איז, אייזיק איז דא א steady יעדן טאג, און ער דארף א רפואה שלימה, די אייבערשטער זאל אים געבן א רפואה שלימה, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. כל פנים, איז דא די פיר main עבודות, די פיר main עבודות איז שחיטה, קבלה, הולכה, און זריקה. דאס זענען די פיר main עבודות. יעצט, אויב אין איינע פון די פיר עבודות האט די כהן, יעצט בדרך כלל וואס א כהן דארף טון איז, א כהן דארף דארף טראכטן אז איך בין מקריב די, איך שפריץ די בלוט, לאמיר רעדן פון שפריצן די בלוט, פארוואס נישט, איך שפריץ די בלוט אויף די מזבח לשם עולה, לשם עולה, לשם שלמים, לשם תודה. דאס איז, יעצט מ'וועט זען באלד, נישט נאר לשם עולה, לשם ריח, לשם ניחוח, ס'איז דא א ליסט פון זעקס זאכן וואס מ'דארף דא אינזין האבן. וואס דאס הייסט לשמה, אבער אונז focus ן אויף איינע פון די זעקס, דאס הייסט לשם עולה, איך שפריץ די בלוט לשם עולה, איך שפריץ די בלוט לשם חטאת. יעצט, וואס איז אויב א כהן שפריצט די בלוט נישט לשם עולה, ער, so א איד קומט אריין אין בית המקדש, ער ברענגט א עולה, מען גייט אדורך די גאנצע process, מען וועט שוין זען דורך די דאס, פיין, און אלס איז געשמאק, אלס איז מורא'דיג. ס'קומט צו שפריצן אויף די מזבח, דער כהן, ס'איז אים אריין עפעס אין קאפ, ער זאגט, איך שפריץ די בלוט לשם שלמים. so א עולה וואס מ'שפריצט די בלוט לשם שלמים, איז די הלכה איז אז וואס כל הזבחים שנשבחו שלא שנזבחו שלא לשמן, ס'איז גע'שחט'ן געווארן אדער שלא לשמן אדער any אנדערע פון די פיר major עבודות וואס מ'האט געטון שלא לשמה, וואס נזבחו מיינט שעכטן, דאס איז איינע פון די פיר עבודות, ס'איז דא שחיטה, קבלה, הולכה און זריקה, so איינע פון די פון די פון די פון די עבודות מ'האט דא געטון שלא לשמה איז כשר, ס'איז כשרה. ס'איז נאך אלץ א כשר'ע קרבן, וואס הייסט א כשר'ע קרבן? א כשר'ע קרבן מיינט אז לאמיר זאגן מ'האט געשפריצט די בלוט, מ'האט געשפריצט די בלוט לשם שלמים, א עולה וואס מ'האט געשפריצט לשם שלמים, יעצט וואס זאל מען טון? די וואס זאל מען טון יעצט מיט די, מען האט דא א גאנצע בהמה וואס איז א קרבן עולה, איז די בהמה זאל מען מקריב זיין אויף די מזבח אדער נישט? לכאורה אויב, so אויב שלא לשמה איז א פראבלעם, אזוי ווי מען וועט זען אין א מינוט ביי אנדערע קרבנות, אויב שלא לשמה איז א פראבלעם, וואס מען טוט איז מען נעמט די פלייש מען פארברענט עס ערגעץ, און finish, די גאנצע קרבן איז garbage, כאילו, יא, מען איז ממש, מען קען גארנישט טון מיט דעם, ס'איז א פסול'ע קרבן, א פסול'ע קרבן דארף מען ווארפן, מען איז נישט מקטיר די אברים אויף די מזבח, מען טוט נישט any אנדערע חלקים מיט די process, אויב מען האלט ביי שחיטה לאמיר זאגן, שפריצט מען בכלל נישט, איז אויב ס'וואלט געווען פסול, שפריצט מען נישט די בלוט אויף די מזבח, געענדיגט די גאנצע מעשה. מען נעמט די גאנצע בהמה ארויס, restart. אבער די הלכה איז אז שלא לשמה פסל'ט נישט א קרבן. כל הזבחים שנזבחו שלא לשמה זענען כשר. אלא שלא יבוא לבעל משום חובה. אויב דו האסט דיך אונטערגענומען א נדר אז דו גייסט ברענגען א קרבן עולה, איז א קרבן עולה האסטו נישט האסטו נישט געברענגט. פארוואס? ווייל דאס איז א דאס איז א iffy wishy washy קרבן, ווייל די דא האט מען געשחט'ן די בהמה האט מען געשחט'ן לשם שלמים, יעצט בעצם די בהמה איז א עולה און מען גייט עס מקריב זיין אלס א עולה, right? ווייל וואס גייט געשען איז, דא האט מען געשחט'ן א קרבן לשם שלמים, א עולה האט מען געשחט'ן לשם שלמים, איז וואס גייט יעצט געשען? וואס גייט געשען איז, וואס האבן מיר געזען אין די משנה? כשרים! וואס מיינט כשרים? מען גייט מאכן קבלה, מיט הולכה, מיט זריקה, מען גייט מקטיר זיין די אבר, די גאנצע בהמה אויף די מזבח, no problem, אבער דו דארפסט ברענגען נאך א עולה. פארוואס? ווייל די דו האסט נישט געברענגט לשמה פון אנהייב ביז די סוף, דאס וועט מען זען אין די גמרא. פיין. די rule על כל הזבחים שנזבחו שלא לשמה זענען כשר, דאס איז חוץ מן הפסח והחטאת. א פסח און א חטאת דארף מען זיין לשמה. דאס מיינט אויב איך האב גע'שחט'ן א פסח און איך האב געזאגט ס'איז לשם שלמים, איז די בהמה איז garbage. איך דארף ברענגען א נייע חטאת, אלע די גאנצע מעשה פון אנהייב. די זעלבע זאך איז א קרבן חטאת. קרבן חטאת קומט מכפר זיין אויף אן עבירה, און ס'איז לכאורה related צו דעם. מיר זעהן אז ס'איז מכפר אויף אן עבירה, דעמאלטס דארף עס קומען מכפר זיין לשם חטאת. לשם חטאת, לשם דעם מענטש, איז ער דאס. און אויב נישט איז עס פסול. so א פסח און א חטאת, ווען? א פסח בזמנו. א פסח איז נאר א window פון י ד ווען ס'איז כשר צו ברענגען די קרבן פסח. לאמיר זאגן, וואס איז אויב איך ברענג א א קרבן פסח היינט? יא, איך ברענג היינט א קרבן פסח. היינט איז נישט ערב פסח. איז היינט איז באדערט מיך עס נישט. פארוואס? ווייל היינט איך האב גענומען א בהמה, איך האב עס געברענגט לשם פסח, איז פסח איז בעצם א שלמים. נאר מיט נאר א רעגע א קרבן פסח איז א regulated שלמים. so ווען ס'איז א פסח בזמנו דעמאלטס איז עס א קרבן פסח. ווען ס'איז נישט בזמנו איז דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. איז basically א שלמים ששחטן שלא לשמה. איז איז אזוי, חוץ מן הפסח והחטאת, א פסח בזמנו והחטאת פארשטייט זיך בכל זמן. רבי אליעזר אומר, אף האשם, אף האשם, פארוואס אף האשם? גייט ער זאגן אין א second. אף האשם, הפסח בזמנו, החטאת ואשם בכל זמן. אמר רבי אליעזר, פארוואס איז א אשם אויכעט שלא לשמה א פראבלעם? ווייל החטאת בא על חטא ואשם בא על חטא. מה חטאת פסולה שלא לשמה, אף אשם פסול שלא לשמה. פאר די זעלבע סיבה וואס א חטאת. יעצט פארוואס ברענגט מען א אשם? א אשם ברענגט מען פאר אנדערע מיני עבירות. א חטאת ברענגט מען פאר עבירות וואס איז במזיד כרת, יא, דאס האט מען געזען באריכות אין מסכת הוריות וואס מען האט יעצט געלערנט. א חטאת ברענגט מען אויף עבירות וואס איז במזיד הכרת. א אשם ברענגט מען אויף אנדערע, אויף אנדערע מיני עבירות. אויף אשם מעילה, יא, איז למשל, איז אדער אשם תלוי, דאס איז א ספק חטאת. anyway, so, מען ברענגט עס אויף א חטא. איז אזוי ווי א חטאת דארף זיין לשמה, אזוי ווי א חטאת אויב ס'איז שלא לשמה, meaning אויב דו ביסט מקריב א חטאת, אויב דו שעכטסט א חטאת לשם עולה, איז דאס איז פסול אינגאנצן, ס'איז נישט נאר שלא עולה בעד לשם חובה, דעמאלטס שפריצט מען אפילו נישט די בלוט אויף די מזבח, ס'איז גארנישט, מ'ווארפט עס ארויס. פארוואס? ווייל ס'איז בא על חטא, די גאנצע קרבן דארף זיין לשם כפרה, און ממילא אויב נישט איז א פראבלעם, זאגט ער פאר די זעלבע סיבה איז א אשם אויכעט. פיין. יוסי בן חוני אומר, יוסי בן חוני אומר, הנשחטים לשם פסח ולשם חטאת פסולים. אזוי ווי א actual חטאת אין א פסח וואס דו שעכטסט לשם עפעס אנדערש איז פסול, אזוי אויך אויב דו שעכטסט א עולה לשם חטאת איז עס אויך פסול. It's a two way street. יא, פארשטייסט וואס איך זאג? פשט איז אזוי, אונז האבן א rule. Break it down נאכאמאל אביסל, פשוט מאכן זייער simple. אונזער rule איז, כל הזבחים שנשבחו שלא לשמן, די גמרא זענען דא. כל הזבחים שנשבחו שלא לשמן זענען כשר. דאס מיינט, אויב דו שעכטסט א עולה, א שלמים, א תודה, איינער לשם דעם צווייטן, איז עס אלעס כשר ויושר, no problem. נאר, נישט no problem, ס'איז כשר, יע פראבלעם. שלא עלה לבעלים לשם חובה. יענער דארף ברענגען נאך א קרבן. ס'איז דא צוויי יוצא מן הכלל אדער דריי. א פסח definitely דארף זיין, א פסח און חטאת זיכער, א פסח און א חטאת דאס מיינט אויב איך האב געשחט'ן א פסח און א חטאת לשם שלמים זענען זיי פסול, און רבי אליעזר זאגט אויך א אשם, און יוסי בן חוני זאגט אז אויב דו שעכטסט א עולה לשם פסח איז עס אויך פסול, אזוי אויב דו שעכטסט א פסח לשם עולה איז עס פסול, אזוי אויך אויב דו שעכטסט א עולה לשם פסח איז עס אויך פסול. וואס? אויב דו שעכטסט א א עולה לשם פסח, און נאר ערב פסח, יא, פסח גייט זיין, פסח גייט זיין נאר ערב פסח לכאורה, יא, ווייל נישט איז א שלום, יא. שמעון אחי עזריה אומר, שחטן לשם גבוה אמן, אה, שמעון אחי עזריה זאגט א אינטערעסאנטע זאך. שמעון אחי עזריה זאגט אז ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך אזוי, ער איז סאך מער מחמיר, ער זאגט ס'איז דא א ladder וואס יעדער איינער וואס זאגט איזהו מקומן איז באקאנט מיט, ס'איז דא קדשי קדשים, ס'איז דא קדשים קלים, ס'איז דא בכור מעשר והפסח, so ס'גייט אזוי, קדשי קדשים זענען די הייליגסטע קרבנות, דאס איז א עולה, א חטאת, פר וציפ, פר פר שעירה שלש ומעלות, יא אלע קרבנות ציבור, דאס זענען אלע קדשי קדשים, נאכדעם איז דא קדשים קלים. קדשים קלים איז, תודה, א שלמים, דאס איז קדשים קלים. so ער זאגט אזוי, if you go up in the ladder, איז עס כשר, פשט איז אזוי, אויב דו נעמסט א שלמים דו שעכטסט אים לשם עולה, פיין, איז דעמאלטס האסטו נישט אראפגעברענגט די קדושה פון די קרבן, איז דעמאלטס די קרבן גוט. אבער אויב דו נעמסט א עולה, און דו שעכטסט א עולה לשם שלמים, וואס דעמאלטס ביסטו אראפגעגאנגען, האסט גענומען א קדשי קדשים, האסט געשחט'ן לשם קדשים קלים, האסטו, איך קען דיך נישט זען, האסטו מזלזל געווען אין די קדושה, און האסט עס אראפגעברענגט, און דעמאלטס איז עס פסול. יא, לויט אים איז דא סאך מער זאכן אין די mix זענען טאקע פסול. שמעון אחי עזריה אומר, שחטן לשם גבוהים הן כשרים, לשם נמוכים הן פסולים כיצד? קדשי קדשים ששחטן לשם קדשים קלים, דאס מיינט א עולה לשם שלמים, פסולים. קדשים קלים ששחטן לשם קדשי קדשים, למשל א שלמים לשם עולה, כשרים. הבכור והמעשר ששחטן לשם שלמים, כשרים. וואס? יא. so, בכור און מעשר איז זענען. בכור ומעשר זענען אנדערש ווי א שלמים, זיי זענען שוואכער ווי א שלמים. ווייל אונז האמיר, וואס זאגן אונז? שלמים קדשים קלים, שחטתן בכל מקום בעזרה, דא שתיים מתנות שהן ארבע. so א שלמים דארף שתיים מתנות שהן ארבע. okay, so מ'טוט יעצט introduce ט א נייע קאנצעפט, לאמיר עס אויסרעדן פאר א מינוט, אפילו ס'איז נישט נוגע אונזער דף בכלל. ס'איז נוגע פשוט צו פארשטיין די הלכה. ס'איז דא דריי אדער פיר וועגן, אונז האבן געזאגט פריער אז די עיקר כפרה פון א קרבן, די עיקר די עיקר ענין אין א קרבן איז די דם. ווי אזוי גייט די דם ארויף אויף די מזבח? איז דא פארשידענע וועגן, ס'ווענדט זיך יעדע קרבן איז אנדערש, נישט יעדע קרבן, יעדע group פון קרבנות איז אנדערש. so ס'דא רוב קרבנות איז שתיים שהן ארבע סיסטעם. שתיים שהן ארבע מיינט ס'איז דאך דא פיר corners אויף די מזבח. so וואס מ'דארף טון איז, אויב דו לייגסט ארויף אויף איין corner, it can cover for two, right? דו לייגסט שפיץ ארויף אויף די corner, איז שתיים שהן ארבע. so וואס מ'טוט איז, מ'לייגט ארויף אויף צוויי points אויף די מזבח, וועלכע צוויי points? איז דא כל מיני הלכות. ס'דארף זיין אין א פלאץ ווי ס'איז דא א סובב. so בקיצור, ס'איז דא צוויי specific points ווי דארט לייגט מען ארויף און שפריצט מען דעם בלוט. דאס איז ביי כמעט אלע קרבנות. א חטאת איז special. א חטאת איז נישט גענוג שתיים מתנות שהן ארבע. ארבע מתנות על ארבע קרנות. כיצד? אה, דארף א כבש פנים לסובב. יא, so דאס מיינט איז אז אויך רוב קרבנות שפריצט מען אונטן די מזבח. so די כהן, די מזבח איז א בילדינג, ס'איז ריזיג גרויס, יא ס'איז הויעך, ס'איז צוואנציג, אכט, פופצן פיס הויעך, איז פופצן פיס ביי ביי thirty, ביי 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 fifty feet, יא square fifty feet, איז איז fifty ביי fifty בערך, יא ס'איז thirty two אמות. so די מזבח איז אזוי, רוב קרבנות שטיי מען אונטן און מען שפריצט שתיים מתנות שהן ארבע, דאס איז אמת פאר א עולה, דאס איז אמת פאר א שלמים, א תודה, און רוב אנדערע קרבנות, א אשם, א חטאת, גייט מען ארויף, דארף מען שפריצן א טאפ פון די חוט הסיקרא, אינמיטן די מזבח איז דא אזא א רויטע line, און א חטאת דארף מען שפריצן העכער פון דעם. פיין. so, ס'איז דא א ramp, אלץ אין די מזבח איז ramps, פארוואס? ס'איז דא א לאו אין די תורה להתעלות במעלות המזבח, איז דא א ramp, so איז דא א גרויסע ramp, דאס איז די כבש. לעבן די כבש איז געווען נאך א קליינע ramp, און דאס האט גענומען די צו די סובב, די סובב איז געווען א קליינע קליינע פיצי ridge אזוי ארום די גאנצע א indent פון א אמה וואס איז ארום געגאנגען די גאנצע מזבח, און די כהן גייט ארויף אויף די קליינע דאס, און ער גייט, ער דארף כאילו ארויף נעמען, ער דארף apply ען נעמען בלוט אויף אלע פון די פיר קרנות, so ער גייט אדורך, ער גייט ארום די גאנצע מזבח. okay? דאס איז א חטאת. בכור והמעשר בפסח, וויפיל מתנות דארף עס? מתנה אחת כנגד היסוד. דאס איז איין מתנה כנגד היסוד. דאס איז נישט שתי מתנות שהן ארבע. so וועגן דעם א בכור און מעשר זענען שוואכערע קדושה ווי א standard שלמים, ווייל standard שלמים דארף שתיים מתנות שהן ארבע. דאס איז א מער קדושה. א. ניין, זענען ביידע קדשים קלים, א בכור און מעשר, זיי דארפן נאר א מתנה אחת כנגד היסוד, און ממילא האבן זיי ווייניגער מתנות, זענען זיי ווייניגער קדוש, און וועגן דעם הייסט דאס אראפגעגאנגען אין די ladder. Again, שמעון אחי עזריה'ס rule איז, אז ס'ווענדט זיך. אויב דו האסט גע'שחט'ן א שלמים לשם בכור, איז א פראבלעם, ווייל א שלמים דארף צוויי מתנות און א בכור דארף איין מתנה. יעצט again, כשר איז עס. ניין, אה, לויט אים איז טאקע נישט כשר, I'm sorry, ניין, לויט אים איז נישט כשר. ווען דו שעכטסט א בכור, ווען דו שעכטסט א בכור לשם שלמים, איז עס כשר, ווען דו שעכטסט א שלמים לשם בכור איז עס פסול, און מען שפריצט נישט די בלוט אויף די מזבח, ס'איז גארנישט ווערט. לאמיר זען. שמעון אחי עזריה אומר אזוי, שחט לשם גבוהים הם כשרים, לשם נמוכים הם פסולים כיצד? קדשי קדשים ששחט לשם קדשים קלים, דאס מיינט א עולה לשם שלמים, פסולים. קדשים קלים ששחט לשם קדשי קדשים, דאס מיינט שלמים לשם עולה, איז כשרים. הבכור והמעשר ששחט לשם שלמים, איז כשרים. שלמים ששחט לשם בכור לשם מעשר, פסולים. Beautiful. To recap די משנה אין אין דאס. וואס איז די subject פון אונזער משנה? די נושא אין אונזער משנה איז א אז ס'איז דא א קאנצעפט וואס הייסט לשמה. לשמה מיינט אז מ'דארף מקריב זיין יעדע קרבן לשם, מ'וועט זען באלד אין די גמרא זעקס כוונות, איינע פון זיי איז לשם די ריכטיגע קרבן. א עולה לשם עולה. so די כהן ווען ער שפריצט די בלוט, ערשט מאכט ער א ברכה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו בקדושתו של אהרן, וציוונו לזרוק הדם. און נאכדעם שפריצט ער די בלוט און ער זאגט לשם לשם עולה. so דער כהן איז אים אריין א joke און ער נעמט א עולה און ער זאגט לשם שלמים. וואס איז די הלכה? איז האבן מיר געזען אזוי. די ערשטע דריי תנאים אין די משנה איז אזוי. כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן זענען כשר. דאס מיינט. אז ס'איז א כשר'ע קרבן, אויב דו האסט גע'שחט'ן שלא לשמה, meaning האסט גע'שחט'ן א עולה לשם שלמים, קענסטו ווייטער proceed ן מיט אלע אנדערע עבודות, מקריב זיין אויף די מזבח, ס'איז א גוטע קרבן, אבער לא עלה לבעלים לשם חובה, דאס מיינט אז דער בעלים אויב ער האט געהאט געזאגט הרי עלי עולה, האט נישט גע cover ט פאר זיין עולה, ער דארף ברענגען נאך א עולה. יעצט די exception פון דעם איז, א חטאת און א פסח בזמנו. א חטאת און א פסח בזמנו דארף זיין לשמה, און אויב ס'איז נישט לשמה איז עס garbage, גארנישט, ס'איז מיט דעם שרפים בבית הדשן, איך ווייס נישט, ס'איז נשרף, מ'קען גארנישט טון מיט דעם. זיי דארפן זיין מיט די ריכטיגע כוונה all the way. okay, יעצט רבי אליעזר איז מוסיף אויף דעם א אשם אויך, ווייל ס'איז בא על חטא אזוי ווי א חטאת איז בא על חטא. יוסי בר חוני זאגט אז ס'איז א two way street, אזוי ווי א פסח און א חטאת זענען נישט גוט שלא לשמה, אזוי אויך איז א עולה אדער א שלמים אדער א תודה וואס דו האסט גע'שחט'ן לשם פסח אדער לשם חטאת איז אויך נישט גוט. און די לעצטע הלכה אין די משנה איז שמעון אחי עזריה, by the way מ'דארף רעדן א אנדער מאל פארוואס הייסט אחי עזריה, ער הייסט אויף זיין ברודער'ס נאמען, ווי די גמרא זאגט ווייל ער האט אויסגעהאלטן זיין ברודער, זיין ברודער איז געווען א תלמיד חכם, און ער האט אויסגעהאלטן זיין ברודער צו לערנען, און ממילא איז ער יא, פיין. איז שמעון אחי עזריה, I'm sorry, עזריה האט אויסגעהאלטן שמעון, יא עזריה האט אויסגעהאלטן שמעון און וועגן דעם רופט מען שמעון אויף זיין ברודער'ס נאמען. אזוי ווי די מהרש"א האט זיך גערופן אויף זיין שוויגער'ס נאמען. יא, די מהרש"א הייסט איידלעס, איידלעס, איידל איז נישט געווען זיין מאמע, אסאך מאל רבי לייב שרה'ס, זיין מאמע האט געהייסן שרה, יא רבי לייב שרה'ס איז א דאס, איידל וואס איז א פרוי'ס נאמען, איז נישט געווען זיין מאמע'ס נאמען, בדרך כלל רופט מען א מענטש אויף זיין מאמע'ס נאמען, אדער זיין טאטע אדער מאמע, אבער די מהרש"א האט זיך גערופן אויף זיין שוויגער'ס נאמען, זיין שוויגער האט אים אויסגעהאלטן, און דאס, anyway. ווי האלט מען עס דא? דאס איז אונזער משנה. און וואס וואס זאגט שמעון אחי עזריה? אז ס'ווענדט זיך אין די ladder. ביסטו ארויפגעגאנגען די ladder, ביסטו אראפגעגאנגען די ladder. אויב ביסטו ארויפגעגאנגען די ladder האסטו געשאכטן א שלמים אדער א תודה לשם קרבן עולה, איז okay. א עולה דאס איז נישט גוט. און די זעלבע זאך איז ווען מיט די קדשים קלים ווען ס'האט צוטון מיט די בלוט. לאמיר לאמיר גיין, יעצט האבן מיר א גאנצע בלאט. זאגט די הייליגע גמרא. למה לי למיתני אלא שלא עלו, ליתני ולא עלו. איז דאך דא א rule אז לעולם ישאר אדם תלמידיו דרך קצרה. דאס מיינט אז מען לערנט זאל מען לערנען concise, בקיצור, נישט סתם זאגן ווערטער. די ריכטיגע grammar אין די משנה וואלט געווען, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן כשרים ולא עלו לבעלים לשם חובה. דא די אלו. זאגט גמרא הא קא משמע לן, לבעלים הוא דלא עלו לשם חובה, אבל בקדושתייהו קיימי ואתי לאשנויי בהו. וואס מיינט אלו? דאס מיינט אזוי. דאס איז אלו שלא לבעלים לשם חובה מיינט אז ס'איז בעצם ממש כשר, דאס נאר נאר איין פרט וואס איז נישט גוט, און דעם איז שלא לבעלים לשם חובה. וואס וויל איך דא דיר זאגן? איך וויל דיך זאגן אז ס'איז ממש כשר, טשעפע נישט די קרבן. ווייל ס'איז דא א צד, וואס? כ'הער נישט. ניין, so אה, so ווען ס'שטייט כשר וואלסטו געמיינט okay, ס'איז א קנאפע כשר. ס'איז קנאפע כשר. און וועגן דעם וואלסטו געטראכט okay, די קרבן האב איך שוין גע'שחט'ן, ס'איז דא דא א עולה. איך האב שוין גע'שחט'ן די עולה לשם שלמים. so יעצט גיי איך מאכן זריקה. איך וועל מאכן די זריקה שיהיה לשם, איך ווייס וואס, לשם תודה. פארוואס? once we're at it. די קרבן איז דאך anyway א funny קרבן. ס'איז anyway נישט א לכתחילה'דיגע קרבן. איז איינמאל כ'האב שוין געמאכט א שינוי אין דעם, זאל איך שוין גיין all the way, זאל איך מאכן נאך א שינוי, וואס גייט מיך אן? איז ניין, איז אלו לא עלו לבעלים לשם חובה מיינט אז נאר דא איין limited זאך, לעולם איז דאס א כשר'ע קרבן, מ'טאר נישט טשעפען, אזוי ווי מ'טאר סתם אזוי נישט טשעפענען א קרבן, אזוי ווי בעצם יעדע מאל ווען איינער ברענגט א קרבן איז דא א חיוב אויף די כהן ער זאל טון זיין מלאכה, זאל טון זיין עבודה ריכטיגערהייט און ער זאל נישט מישן, און ער זאל האלטן סדר און ברענגען יעדע זאך שלא לשמה, איז איז אפילו די wishy washy קרבן איז אויכעט איז א גוטע קרבן, ס'איז כשרים, אלא איז נאר דא איין limited זאך, לא עלו לבעלים לשם חובה. איז בקדושתייהו קיימי, ער בלייבט אין זיין קדושה און טשעפע נישט, מאך נישט נאך שינויים יעצט. כדרבא, דאמר רבא, עולה שלחת שלא שחט לא לשמה, אסור לזרוק דמים שלא לשמה. מען טאר נישט יעצט נאכאמאל, אויב האסט געשאכטן שלא לשמה, איז דאס נישט קיין סיבה אז דו זאלסט שעכטן די בלוט שלא לשמה. וויאזוי ווייס איך עס? איבעית אימא סברא איבעית אימא קרא. איבעית אימא סברא, אדער א סברא, משום דשני בה כל הני לישני בה וליזיל, וועגן דו האסט געמאכט, וועגן דו האסט אנגע, וועגן דו האסט געמאכט איין פראבלעם זאל מאכן, זאלסטו מאכן נאך א פראבלעם, וועגן דו ביסט פארשלאפן שחרית זאלסטו פארשלאפן די ערשטע סדר, איך מיין פארוואס, וואס איז די logic אין דעם? ס'נישט קיין שום היגיון. איז, so, דו האסט טאקע געשאכטן שלא לשמה, אבער וועגן דו האסט געשאכטן שלא לשמה זאלסטו גיין שפריצן שלא לשמה? איבעית אימא קרא, שטייט מוצב שדך ותשמור. ועשית כאשר נדרת לה' אלהיך נדבה, זאלסט מקיים זיין דיין דיין נדר אזוי ווי דו האסט געמאכט א נדבה. היי נדבה? נדר היא. האסט דאך אנגעהויבן די פסוק, האסט געזאגט אז ס'איז א נדר, נאכדעם זאגסטו אז ס'איז א נדבה. כ'פארשטיי נישט. איז דאס א נדר אדער איז עס א נדבה? וואס איז די חילוק צווישן א נדר און א נדבה? א נדר מיינט א מענטש זאגט אויף זיך הרי עלי עולה. דאס מיינט א נדר. so ער האט געמאכט א נדר, ס'איז א commitment אז ער גייט ברענגן א עולה. א נדבה מיינט ער האט נישט קיין commitment אויף זיך. די בהמה האט ער isolated, ער זאגט די בהמה איז א עולה. ס'איז צוויי אנדערע זאכן אינגאנצן. so דער פסוק הייבט אן מיט דעם און ער ענדיגט מיט יענץ. so איז דאס א נדר אדער דאס א נדבה? make up your mind. אלא אם כמו שנדרת עשית יהא נדר. אויב דו האסט געטון זוי ווי דו האסט געדארפט, אויב דו האסט אויסגעפירט דיין נדר, דאס מיינט אז דו האסט געברענגט א עולה און דו האסט עס מקריב געווען לשם עולה, דו האסט געזאגט הרי עלי עולה, האסטו געברענגט א עולה, איז עס געווען א עולה פון A to Z? אויב ס'איז א עולה פון A to Z, דעמאלטס check, דעמאלטס האסטו מקיים געווען דיין נדר. ואם לא, נדבה יהא. און אויב נישט, איז די בהמה וואס דו האסט יעצט געברענגט האט נישט פטר, האט נישט פותר געווען דיין נדר, דאס איז א נדבה. כלומר, אז דא איז דא, די בהמה איז האט אריינשפאצירט אין בית המקדש, ער האט identified אלס א נדר. יא, לאמיר פארשטיין וואס איז דא געשען. איך האב געזאגט הרי עלי עולה. איך קום אין בית המקדש, איך ברענג די בהמה, דאס איז א עולה. יעצט איך האב אויף זיך א חובת גברא צו ברענגען א עולה, right? איך דארף ברענגען א עולה. so איך האב אריינגעברענגט די בהמה אין בית המקדש, און דאס איז א עולה. זאגט די פסוק אזוי, if you follow through כמו שנדרת עשית ומצותיך תשמור כאשר נדרת, אויב דו ביסט מקיים דאס וואס דו האסט נודר געווען, דאס מיינט צו ברענגען א עולה, ברענגען א עולה מיינט מיט אלע הלכות פון א עולה, דעמאלטס you good to go. אויב נישט, ווערט די בהמה א נדבה. דאס מיינט אז די בהמה ווערט א הרי זו, די בהמה גייט טאקע זיין א קרבן, אבער דיין נדר האסטו נאכנישט גע cover ט, דו גייסט דארפן ברענגען נאך א קרבן. יעצט, so איינמאל די, דאס איז שוין נישט כמו שנדרת עשית ווייל מ'האט עס געשחט'ן שלא לשמה, right? so די בהמה יעצט, so די כהן איז געקומען און עס געשחט'ן לשם שלמים, כ'האב א עולה וואס איז געשחט'ן לשם שלמים, וואס איז געשען מיט מיין נדר? מיין נדר איז נאכאלץ א outstanding balance, איך דארף נאכאלץ, ווייל עס איז נישט כמו שנדרת עשית, וואס איז די status פון די בהמה? ער identify ט יעצט אלס א נדבה, ווייל א נדבה מיינט ער cover ט נישט מיין נדר, ער cover ט זיך אליינס, so די בהמה איז יעצט געווארן א נדבה. יעצט, כ'פרעג דיך, איינער ברענגט א נדבה אין די בית המקדש, מען מעג טשעפענען די נדבה? ניין, זיכער נישט, זאגט ער, נדבה מי שרי לשנויי בה, מען מעג עפעס טוישן א נדבה? ניין, די בהמה איז טאקע א נדבה, און עס איז נישט א, עס גייט נישט, אפילו עס איז שלא עלו לבעלים משם חובה, so what, וועגן דעם מעג מען טוישן? יעדע נדבה איז לא עלו לבעלים משם חובה, כאילו יעדע עולה, ווען איינער זאגט הרי זה, ווען איינער זאגט הרי זה, איז דעמאלטס, איז איז בעצם נישט דא קיין חובה אויף די בעלים בכלל, די איינציגסטע חובה איז אז דער בהמה דארף מען מקריב זיין. איז פיין, און נדבה מי שרי לשנויי בה, און אויב אזוי איז איבעית אימא סברא איבעית אימא קרא מען קעגן פון די ערשטע זאך אין די משנה. די ערשטע זאך איז געווען, פארוואס שטייט אלא שלא עלו בעלים לשם חובה, און נישט ולא עלו בעלים לשם חובה, ווייל איך וויל דיר זאגן אז אפילו you messed up אן די שחיטה, איז ס'נישט קיין סיבה to mess up אן די אנדערע, קוק דיין פערספעקטיוו אויף די בהמה זאל זיין, דאס איז א כשר'ע קרבן, און דאס דארף מען אויספירן ווייטער לשם עולה throughout, אפילו דו האסט מקריב געווען, דו האסט געשחט'ן לשם שלמים, די הולכה, די קבלה, די זריקה, זיי אלע זיין לשם עולה. איבעית אימא סברא, ווייל פארוואס נישט? מאכט אז זאלסט מעגן משנה זיין. איבעית אימא קרא, ווייל ווייל אפילו עס איז יעצט א נדבה, א נדבה מעג מען נישט טשעפענען. okay. אמר ליה רבינא לרב פפא, לא הות גבן באורתא בתחומא בי חרמך, דו ביסט נישט געווען נעכטן ביי אונז אין די תחום פון בי חרמך, די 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 בית מדרש פלעגט זיין, עס איז דא לכאורה אין די ווייבער שול נאך, עס איז דא, עס איז דא אזוי, די די בית מדרש איז געווען ממש ביי די תחום, רשי אין, ווי איז דער רשי? רשי אין, כ'געדענק נישט וועלכע מסכת עס איז, זאגט אז די סיבה פארוואס איז ווייל איז ווייל אזוי מענטשן זאלן קענען קומען פון אנדערע פלעצער, די בית מדרש איז געווען אינדרויסן פון שטאט, און אזוי מענטשן זאלן קענען קומען פון פארשידענע אנדערע פלעצער, די בית מדרש איז געהייסן די תחום, כאילו אויף די תחום, איז ער זאגט אים דו ביסט נישט נעכטן געווען, דו ביסט נישט נעכטן געווען שבת ביי אונז אין בית מדרש, פארוואס? וואס איז געווען? וואס האסטו פארפאסט? דרמי רבא מילי מעלייתא אהדדי, רבא האט געפרעגט באמבעדיגע, ממש רבא האט געפרעגט א געוואלדיגע סתירה ושני ליה, און ער האט עס פארענטפערט. so רבא האט געפרעגט א גוטע קשיא און ער גענפערט א גוטע תירוץ און ביסט נישט דארט געווען, you missed out. חבל. sucks to be you. okay, וואס איז געווען די געוואלדיגע מילי מעלייתא? זאגט ער אזוי, תנן, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמה, טעמא דשלא לשמה, הא סתמא, עלו נמי לבעלים לשם חובה, אלמא סתמא נמי כלשמן דמי. okay, וואס שטייט אין אונזער משנה? אין אונזער משנה שטייט, ווען איינער האט א זבחים, איינער האט א וואס? א עולה, לאמיר זאגן, ווען איינער האט א עולה און ער שעכט די עולה שלא לשמה, דעמאלטס איז אדער יא אדער נישט א פראבלעם, right? יעצט, ווי אזוי, when do we get, when do we get entangled in the problems? ווען ער האט א positive מחשבה פון שלא לשמה. דאס מיינט ער האט אינזין און ער זאגט ארויס די עולה איז א שלמים ווען ער שעכט לשם שלמים. וואס איז אויב ער זאגט גארנישט? ער האט נישט קיין שום, ער טראכט נישט. ס'איז א סתם. דאס איז אויף א auto pilot. איז עס לשמה אדער נישט? כ'פרעג דיך, לערן די משנה, וואס שטייט אין אונזער משנה? ווען דא איז דא א פראבלעם, יא, אונזער פראבלעם איז לא יעלה בעלמא לשם חובה, און א פסח און חטאת איז פסול, איז וואס רעדט מען פון? ווען ס'איז געווען א proactive, ס'איז געווען א active מחשבה פון שלא לשמה. ס'איז דא א חיובי פון שלא לשמה. וואס איז אויב ס'איז גארנישט? סתמא. סתמא, איך טראכט נישט וואס איך טו. איך שעכט די בהמה, אן קיין מחשבות. ניין, איז דעמאלטס איז נישט, שטייט נישט אין משנה אז ס'איז א פראבלעם, ס'איז נאר א פראבלעם אויב איך טראכט שלא לשמה, אויב איך זאג שלא לשמה דעמאלטס איז א פראבלעם, הא סתמא, לאמיר זען אינעווייניג, זאגט ער אזוי, כל תנן, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמה איז א פראבלעם, יעצט ס'איז כשר אבער ס'איז א פראבלעם anyway, טעמא דשלא לשמה, הא סתמא, עולין נמי דבעלים לשם חובה, אבער אויב ס'איז סתם איז געוואלדיג כשר ווי אושר, אלמא סתמא נמי כלשמה דמי, סתמא איז אזוי ווי לשמה, so ס'איז דא לשמה להדיא, עולה לשם עולה. ס'דא די שלא לשמה להדיא, עולה לשם שלמים. און נאכדעם איז דא סתם. סתם איז ערגער, וואס איז סתם? דא אין אונזער משנה זעהסטו קלאר אז סתם הייסט אזוי ווי לשמה. ווייל דו זעהסט אז די איינציגסטע מאל ווען ס'איז complicated איז ווען ס'איז שלא לשמה. ווייל אויב נישט וואלט איך געדארפט זאגן אז כל הזבחים שנשב שלא נזבחו לשמה, די גמרא גייט עס באלד מדייק זיין. ווי ער זעהט עס אין די משנה איז נאך א שאלה. אבער אבער די גמרא גייט זיך באלד דאס. אבער. לכאורה די אנהייב ווי די גמרא זעהט עס איז, ווייל אויב נישט וואלט די לשון געדארפט זיין כל הזבחים שלא נזבחו לשמה. יא די הערסט די חילוק צווישן די ווי די לייגסט די לא? ס'איז דא אזוי, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמה, דאס מיינט אז ס'איז דא א שלא לשמה, און נאכדעם איז דא אזוי כל הזבחים שלא נזבחו לשמה, ווען די וואלסט ווען געזאגט כל הזבחים שלא נזבחו לשמה, דעמאלטס וואלסטו געוואוסט אז א סתמא איז שלא לשמה. פיין. איז וואס די הלכה ביי הלכות זבחים? די הלכות ביי הלכות קרבנות איז אז סתמא איז כלשמה. you only get into problems ווען דו האסט א דווקא מחשבה, ארויסגערעדט שלא לשמה. okay. ורמינהי, כל הגט שנכתב שלא לשם אישה, יעדע גט איז געשריבן געווארן שלא לשם אישה, פסול. וסתמא נמי פסול. אה. so דאס איז די קשיא. די קשיא איז אז ס'איז דא א דין אז זבחים דארפן זיין לשמה. ס'איז דא א דין אז א גט אישה דארף זיין לשמה. אבער whereas זבחים סתם איז אין לשמה, איז אין גיטין סתם איז שלא לשמה. ווי מ'גייט דאס זען, דאס איז די subject פון די נעקסטע עמוד. ווי מ'זעט עס אין זבחים, ווי מ'זעט עס אין גיטין. פיין, דאס וועט מען זען אין א מינוט. אבער, אבער דאס איז די סתירה. וואס איז די תירוץ? לכאורה meaning אזוי, וואס איז סתמא? ביי זבחים איז סתמא לשמה, ביי גיטין איז סתמא, דאס מיינט סתם לשם any פרוי אין די וועלט, יא איינער שרייבט ראובן וויל גט'ן לאה, ער האט נישט אין קיין שום כוונה פון קיין particular ראובן פון קיין particular לאה, און וואס איז די הלכה? די גט איז פסול, ווייל לשמה דארף זיין דווקא לשם די פרוי און די מאן, דאס מיינט דאס, און אויב ס'איז נישט דווקא, אויב ס'איז לסתמא, סתמא נישט גוט. וואס איז פשט? וואס מיינט לשמה? וואס מיינט, right, וואס מיינט, ווי, ווי אזוי טייטש איך אפ סתם? אז וואס? יא, אבער דער בהמה קען זיין א עולה און קען זיין א שלמים. פארוואס זאגט דיך די סתמא אז דאס איז א עולה? זאגט רבא, לאמיר זען, ושנה, האט ער פארענטפערט די סתירה, האט ער געזאגט אזוי, זבחים בסתם לשמה עומדין, יעדע קרבן איז עומד עומד לשמה, מען ברענגט עס אריין אין די אין די אין די אין די אין די אין די בית המקדש, איז ס'איז ס'איז עומד אויף אז מען זאל עס ברענגען לשם דאס וואס מען האט עס dedicated פאר. אישה בסתמא לאו לגירושין עומדת, אבער א פרוי איז נישט עומדת, נישט אז אז מען זאל איר גט'ן. פשט איז, ווען ווען דו ביסט עוקר א זאך, פשט איז אזוי, יעדע עולה גייט מען, ווען מען ברענגט עס, איז עס לכאורה על דעת דאס וואס מען האט אריינגעברענגט אין בית המקדש, ווילאנג דו האסט להדיא געזאגט אז אז נישט. וועגן דעם איז ווילאנג דו האסט נישט קיין קלארע statement פארקערט, האסטו אים נישט ארויסגענומען פון די חזקה כאילו, און ממילא גייט הייסט ער לשמה. ביי א גט איז פארקערט, יעדע פרוי איז בעצם נישט עומד לגירושין, און ממילא איז ווילאנג דו האסט נישט קיין active מחשבה איר אריינצולייגן אין די category און צו connect ן די גט מיט איר, גייט עס נישט זיין לשמה. לאמיר לאמיר פשוט לויפן אביסל. זאגט די גמרא, איז אזוי, ושנה זבחים בסתם לשמה עומדים, אישה בסתמא לאו לגירושין עומדת. זאגט די גמרא וזבחים בסתמא כשרים מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז זבחים איז סתם איז כשר? אונז האבן יא די קשיא איז געבויט אויף צוויי premises, premise number one איז אז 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 סתמא ביי קדשים איז גוט, און number two איז אז סתמא ביי גט איז נישט גוט. so לאמיר זיך נעמען ערשט די סתמא ביי קדשים, און די גט וועלן מיר זעהן מארגן. און וויאזוי ווייסטו אז סתמא ביי קדשים איז גוט? אילימא מהא דתנן כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן, ולא קתני שלא נזבחו לשמן, אזוי ווי איך האב געזאגט, זאגט די גמרא okay אבער ס'איז נישט גוט, פארוואס? ווייל גבי גט נמי הא קתני כל הגט שנכתב שלא לשם אישה פסול. נו, ולא קתני שלא נכתב לשם אישה פסול. so דו קענסט נישט אזוי מדייק זיין ווייל ס'שטייט די זעלבע לשון ביי גט און ביי קדשים ווייל דאס איז אז יעדע גט וואס איז נישט געשריבן געווארן לשם אישה. נו, איז דאס איז משמע אז סתמא איז גוט. איז קען נישט זיין. אלא מאי דתנן, כיצד לשמה ושלא לשמה, כיצד לשמה ושלא לשמה, ס'איז דא א הלכה וואס איז די נעקסטע משנה, אז וואס איז אויב איין, דאס הייסט לשמה ושלא לשמה, א קרבן וואס מ'האט געברענגט סיי לשמה סיי שלא לשמה, דאס מיינט אז די ערשטע, לאמיר זאגן מ'האט עס גע'שחט'ן לשם די גוטע קרבן, און מ'האט מקבל געווען די בלוט לשם די wrong קרבן, דאס הייסט לשמה ושלא לשמה. okay, כיצד לשמה ושלא לשמה, לשם פסח ולשם שלמים. יוסי דו האסט א פסח וואס וואס מ'האט זיך מקבל געווען לשם פסח און און מ'האט עס געשפריצט לשם שלמים. נו, טעמא דאמר לשם פסח און לשם שלמים. אבער הא לשם פסח וסתמא כשר. וואס מיינט לשמה ושלא לשמה? די משנה מסביר אז דא דא א פסח וואס דו האסט אינזין פסח לשמה, און נאכדעם ווען דו שפריצט די בלוט האסטו אינזין לשם שלמים. פארוואס די אויב שלא אויב סתמא איז אויך א פראבלעם, וואס האסטו אינזין האבן לשם שלמים? וואלט די משנה געדארפט זאגן וואס מיינט לשמה ושלא לשמה? לשם פסח און לשם גארנישט. לשם פסח וסתם. אויב סתם איז שלא לשמה, איז פארוואס דארף איך האבן א מחשבה לשם שלמים? לשם גארנישט איז פונקט אזוי פסול ווי לשם שלמים. פון דא זעסטו אז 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 לשם גארנישט איז כשר. זאגט די גמרא, אלמא סתמא כלשמה דמי. זאגט די גמרא, דאס איז נישט קיין ראיה, דילמא שאני התם דאמרינן כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה. ניין, ווייל איינמאל דו האסט גע'שחט'ן לשם פסח, איז דעמאלטס ווען דו האסט א גארנישט מחשבה, פשט אזוי, א סתם אין די וועלט אריין איז טאקע פסול, אבער א סתם וואס איז followed פון א פון א פון א גוטע מחשבה, so לאמיר זאגן דו שעכטסט לשם פסח, און די נעקסטע עבודה איז סתם. so וואס אונז גיימיר assume ען איז, וואס הייסט סתם? סתם מיינט אז based אויף די ערשטע מחשבה. ווען דו האסט א גוטע מחשבה אין אנהייב, און נאכדעם האסטו א סתם, אוודאי דעמאלטס איז כשר. ווייל דעמאלטס איז עס based אויף די ערשטע מחשבה. אבער וואס איז אויב די ערשטע מחשבה איז א פראבלעם? נישט א פראבלעם. לאמיר זאגן די ערשטע מחשבה איז סתם. so you have nothing to base it on. אפשר יענע case איז סתם וועט יא זיין א פראבלעם. האסט נישט קיין ראיה פון די משנה אז סתם איז גוט. זאגט די גמרא קוק די נעקסטע הלכה אין די משנה. אלא מסיפא, וואס מיינט שלא לשמה לשמה? לשם שלמים און לשם פסח. אה, זעהסטו דארט אז שלא לשמה מיינט לשם שלמים. טעמא דאמר לשם שלמים און לשם פסח. וואס איז הא סתמא לשם פסח? איז כשר. ווען איז די שחיטה ביי פסח א פראבלעם? ווען די שחיטה פון די פסח איז געווען לשם שלמים. וואס אויב די שחיטה פון די פסח איז סתם? איז כשר. זעהסטו קלאר אז אז סתם איז כשר. זאג מיר איז דאס אויך נישט קיין ראיה. דילמא שאני התם דאמרינן יוכיח סופו על תחילתו. right ווייל די זאגן אז דא געווען איינער סתם. ער האט גע'שחט'ן סתם. ער האט געשפריצט די בלוט לשם פסח. so ער האט גע'שחט'ן סתם און געשפריצט בלוט לשם פסח. און די הלכה איז אז ס'איז כשר. פארוואס איז עס כשר? כ'וועל זאגן פארוואס. ווייל די ערשטע מחשבה ווייס איך נישט וואס איז געווען. די צווייטע ווייס איך קלאר ס'איז געווען גוט. אויב די צווייטע איז געווען גוט גיי איך assume ען אז די ערשטע וואס ער האט נישט אויסגערעדט איז אויך געווען גוט. אבער ווייטער האסטו נישט דא קיין פרעסע, האסט נישט קיין ראיה וואס איז ווען ס'איז נישט דא גארנישט. נישט אין אנהייב און נישט צום סוף. קען זיין סתמא איז פסול. אונז האבן מיר איין זאך. סתמא איז כשר ווען ס'איז די ערשטע עבודה, ווען ס'איז דא נאכדעם אן עבודה וואס איך ווייס. און סתמא איז כשר ווען ס'איז די צווייטע עבודה ווען די ערשטע עבודה איז קלאר. דאס ווייס איך פון די אנדערע משנה. און איך בין okay מיט דעם. ווייל if at any point איז קלאר, איז גיי איך זאגן אז די קלאר, די קלארע part איז מפרש די אומקלארע part. די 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 מפורש איז מפרש די סתם. אבער וואס איז אויב ס'איז סתם? ס'איז גארנישט. האסט נישט קיין ראיה אז ס'איז גוט. אי נמי, נאך א סיבה פארוואס די פריערדיגע משנה איז נישט קיין ראיה, ווייל איידי דתנא לשמה ושלא לשמה, תנא נמי שלא לשמה ולשמה. היות פאר די ערשטע part פון די משנה זאג איך שלא לשמה לשמה, פאר דעם איז די צווייטע. בקיצור, יענע יענע משנה איז נישט קיין ראיה. אלא מהא, פון די ברייתא אז לשם שישה דברים הזבח נזבח, פאר זעקס זאכן דארף מען שעכטן א קרבן. לשם זבח, meaning עולה לשם עולה, לשם זבח, איך שעכט די עולה פאר יענקל, לשם השם, אז דאס איז פאר די אייבערשטער, לשם אישים, אז די כוונה איז אז איך שעכט די קרבן אז מען זאל מקריב זיין א חלק פון דעם אויף די מזבח, די ריכטיגע חלק וואס מען דארף, לשם ריח, אז אויף די מזבח, עס זאל ווערן processed און געקאכט אויף די מזבח און נישט פארדעם, לשם ניחוח, און עס זאל זיין א נחת רוח פאר די אייבערשטער. וחטאת ואשם לשם חטא, און א חטאת ואשם דא א additional כוונה לשם חטא. אמר רבי יוסי, אף מי שלא היה ליבו לשם אחת מכל אלו, כשר שתנאי בית דין. אז אפילו קיינער האט גארנישט געטראכט. אף מי שלא היה ליבו לשם אחת מכל אלו. basically איינער איז אריינגעקומען מיט א עולה, מען האט אים גע'שחט'ן. כשר. ווי לאנג obviously איז נישט געווען קיין כוונה פארקערט. פארוואס איז א תנאי בית דין? זאגט די גמרא, אתנן בית דין דלא לימא לשמו, דילמא אתי למימר שלא לשמו. ואי סלקא דעתך פסול, ואי סלקא דעתך פסול, איז קיימא בית דין דמתני מילתא דמיפסל ביה? איז בית דין האט געמאכט א תקנה אז מען זאל נישט זאגן לשמה. בית דין האט געמאכט א כוונה, א תקנה אז basically ברענגסט אריין א קרבן זיי עס מקריב כמו שהיא. זאגט די גמרא, אויב סתם איז אויב סתם איז כשר איז געוואלדיג, בית דין זאגט don't get into problems, עס טאר אים זאגן לשמה, עס טאר אים זאגן שלא לשמה, עס טאר אים זאגן עולה לשם עולה, עס טאר אים זאגן עולה לשם חטאת. don't get into, און ווען איינער ברענגט אריין א קרבן, איז ברענג עס און finished. איז זאגט די גמרא, אויב סתמא איז כשר איז מחייב. בית דין האט געזאגט גיי אויף די סתם, גיי אויף די סתם route it's safe. אבער אויב סתם איז פסול, השם ירחם, איז בית דין האט גע'פסל'ט, וועגן דו האסט א תקנה קענסטו עפעס קומען פסל'ען אלע קרבנות שלא לשמה, נישטא אזא זאך. על כרחך ווען דא זעסטו קלאר אז סתמא איז כשר ביי זבחים, I'm sorry אונז גיימער גאנגען overtime, אבער ס'איז די ערשטע דאס, okay. so לאמיר פשוט, וואס האבן אונז דא געזען? אונז האמיר, דא האמיר געזען אז כל הזבחים שנזבחו שלא לשמה, וואס מיינט שלא לשמה? אז ער האט ארויסגעזאגט עולה לשם חטאת, אז דעמאלטס איז עס כשר, שלא עלו בעליו לשם חובה, פארשטייט זיך מ'טאר נישט טוישן אנדערע זאכן אין דער קרבן אזוי ווי מ'האט געזען, און עס ווענדט זיך חטאת אשם און אנדערע קרבנות. אבער די idea איז אז אונז איז די גמרא געפרעגט א סתירה, אז דא צוויי זאכן וואס דארפן האבן לשמה, זבחים דארפן האבן לשמה און א גט, און די שאלה איז וואס איז סתם? סתם ביי זבחים זאג איך איז לשמה, וויאזוי ווייס איך סתם ביי זבחים איז לשמה? ווייל ס'שטייט אין די ברייתא אז א תקנת בית דין אז מ'זאל נישט זאגן שלא, מ'זאל נישט זאגן לשמה, מ'זאל נישט זאגן גארנישט, ברענג די בהמה, טו נישט, מאך נישט, טשעפע נישט, obviously זעסטו אז סתם איז כשר. און גט און מיר זעהן איז סתם איז נישט גוט. וואס איז פשט אין די סתירה? און ווי מ'זעהט אז גט איז נישט גוט דאס וועלן מיר זעהן מארגן בעז ש.